Signore e signori, per voi Alessio Patti presenta Giada Circonciso, nella declamazione interpretativa in aulico siciliano di Tràntuli nni la carni e L'amuri esisti di Sibilla Aleramo, tratto dall'opera letteraria Amo, dunque sono. Ah, lu disìu di tia mi pigghia finu a fàrimi pèrdiri canuscenza. Sugnu curcata. Tegnu lu bloccu di carta supra li dinocchia e la matita nni la... Ma tra na frasa e l'àutra pàssanu sèculi. La manu dritta s'appoggia supra lu pettu ca tu vasasti, furiusa è la tintazioni d'arruinàrimi. Si tu mi pensi, non soffri. Di quali speci era lu to turmentu quannu risistevi e ti scicavi di l'abbrazzu e ti nni jevi a jittàriti nta l'àutru divanu, a l'àutru agnuni luntanu? Ah, iu ristava abbattuta e fulminata. Aveva accarizzatu comu ora accarizzu lu me pettu tuttu lu corpu e aveva cummigghiatu di pannu la to virilità difisa. Nun lu sacciu si sugnu stata fìmmina. Nun lu sacciu si sugnu stata spìritu. Sacciu ca fui amuri. Sugnu stata tia e mia. Un ùnicu scampanìu amurusu. T'haiu mai priatu di pigghiàrimi? Tutti li me vini supplicàvanu, ma frinavu lu sdillìriu cu na forza paru a chidda to, ca non si esprimissi né nta paroli e mancu nta gesta ca non si putèvanu cchiù riparari. Ah! Vasuni! Sulu vasuni! E nni li ricurdàrili m'arribbùmmunu l'aricchi. Ogni vota era un sturdimentu, na scuperta di filicità. E quannu li vucchi si distaccàvanu, ogni vota, grapennu di novu l'occhi, videva, videva li to addumàrisi nta li so cìrculi scuri. L'ùmmira ca a lu trimuriali di la prima spunta di lu jornu si sta per spàrgiri nta lu fittu di la foresta. E a lu lìmiti di l'orizzonti tra mari e celu è cchiù picca funnu. Visti ca tu avevi comu a mia tuccatu regni nutturni ca non si ponnu cuntari. Unni immaginava ca non la morti, ma la immurtalità arrireva. Sì, arrireva! Cu lu risu di milli stiddi! Assumavanu a la luci di la vita ca passa, di la vita ca pigghiau li nostri du furmi ancora non l'abbannuna. Ah, ni strincèvumu comu a chiddi ca stanu, comu a chiddi ca stanu pi pirdirisi. Ah, e allura, allura sbalanzavi luntanu. E a cu mi videva accussì insistenti nni la ricerca, ca pareva na dannazioni, cu mi videva arripustari cu puru ogni tragicu fallimentu la pirpetua possibilità di rinasciri cu un surrisu picciriddu. Iu prestu a firragghiari, a novi illusioni e nta chiddi criari cuntinuamenti mumenti di magnifica passioni. Cu mi cuntimplava cu occhiu limpiu e cori piatusu zurriava: sta fimmina cridi di circari l'amuri. E inveci, inveci cerca Diu. La formula non era scrupulusa. Circava l'amuri comu la cosa cchiù certa, attraversu cui junciri a Diu. Cu lu cunvincimentu assolutu ca sulamenti pi mezzu so mi fussi datu d'avvicinarimi a lu principiu divinu e a la sustanza nvisibili di l'universu, unni autri junciunu cu l'acchianata sulitaria, iu non arrivu si nun haiu l'aiutu di n'immagini viva, unni arritruvari lu me stissu signu d'immurtalità. M'arricanusciu nun cumpleta, comu Adamu prima ca Eva ci nascissi a lu ciancu, comu lu nnamuratu nta lu mitu platonicu. Quannu cchiù haiu jutu criscennu e acchianannu, quantu cchiù m'haiu sintutu diversa d'ogni autra, non sostituibili. Sula e di mia stissa signura, tantu cchiù haiu disidiratu truvari cu radduppiassi la me ricchizza, cu ni facissi 'n miraculu smisuratu. E si spirdissi cu mia nta la grannizza di lu cosmu. In prijera. Catturata di lu pircantu. Giacchì iu nascii pueta, non santu.